within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow, a drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above? I just need one. Depan kamera lagi. Banget mengganggu. Aktivitas setiap hari begini teman-teman. Jadi yang gelap itu ini dong tiap hari. Mungkin ini lama-lama kacanya itu semakin tipis karena saya lap terus tiap hari. Banget. Oh no. Gila. Menutupi segala kota dengan angin pekat. Pakaian majikan teman-teman. Kelihatan ya kamera tuh. Anginnya. Kalau dia sih majikan saya tuh nyuci sendiri teman-teman kadangnya. Tapi kalau dia sedang rendam, saya lihat di kamar mandi, baru saya cuci. Nanti dia rendam gitu, dipakai ember di kamar mandinya dia di lantai 3. Padahal dia nyuci sendiri. Nah, sekarang kalau saya lihat masih ada di rendamannya di ember, saya cuci. Saya yang cuci. Biasanya cuci sendiri. Nanti saya gosok. Lanjut beres-beres nanti saat belum
Ayo. Everyone. Bruh. Hai abu-abu. Hai hijau. Kamu nakal sekali. Hai Lucy. Hah? Mau kemana? Lucy. Udah makan aja. Hai abu-abu. Ding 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 ding. Jangan goblok. Bersih-bersih. Aku lupa semprot dulu nih, pakai dulu nih. Ini kalau nggak disemprot dulu pakai air, teman-teman, itu susah banget di papanya. Bersih. Oh no! Nya itu kayak batu pakai lem Cina itu. Sampai dicongkel-congkel juga nggak bisa, itu sampai hitam semua lantai, tak congkel. Kalau lupa itu disemprot dulu itu, jadi nggak tercepat lekang gitu. Bruh. Huh? Sampai bengong lihat. Ini kata-katanya teman-teman. Sampai bengong begitu. Ayo di mana? Astaga, pelajaran satu ini bengong, apa yang terjadi dengan ini kan? Ini kalau ngomong nih, pasang telinga dia nih. Lihatnya itu serius banget teman-teman. Aduh, kapan mau selesai kerja gara-gara ini orang dua. Aduh itu. Itu bukan seperti ada pertanyaan yang besar. Ada apa ini? Dia lihat diriku berjoget-joget, astaga. Dia masih bengong.
Kenapa? Berak tuh jangan kemana-mana. Duduk satu tempat. Berak juga di sana sini itu ya setempat. Iya. Apalagi yang satu ini, tainya sini. Dikotorin lagi tuh makan. Gua mau kasih makan kita begini. Oh no! Ntar, nggak boleh makan sekarang. Ini motornya parah. Kapan selesai kerja gua? Ini juga tai temanmu ini. Iya itu tuh ngawang. Ntar gua kasih bersih dulu. Kamu juga naik, beraknya jangan di sini. Beraknya di WC. Nanti lagi baru dielak kapan nyorotnya. Itu udah pantatnya udah jueng-jueng. Astaga. Disengajain dikeluarin nya. Udah dikeluarin lagi tuh. Gitu dia kalau dibersihin tuh dikotorin lagi sengaja. Itu bentar lagi kalau udah bersih lap itu langsung itu rambutnya tuh dikebas-kebasin sampai keluar semua rambutnya itu. Diem aja. Tapi ngelunak tuh dia kayak orang bego gitu. Aku kasih kalian makan. Nih dia ngamuk nih kalau belum dikasih dulu. Aku kasih temannya dulu nih. Pasti dia ngamuk tuh kan? Hi, this is for you. Dia ngamuk tuh. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. Sabar amat. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 너 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. I say I'm really fine. Oke, sudah selesai sampai dasar teman-teman. Saya mau bikin sarapan dan kira video saya hari ini teman-teman. Dan juga di video saya selanjutnya jangan lupa di subscribe, like dan komen. Bruh. Dan saya mau sarapan teman-teman. Oke.